Tikupaseni moni Amalawi konse kumene muli. Amalawi nonse amene muli maiko akunja, nanunso mulandire moni. Ine ndi Mr. Bula. Awa ndi ma fact, no reverse. Ndikuyamikeni kwambiri nonse amene mmandipasa upangiri. Mmanena kuti ma audio anu, Mr. Abula, pamakhala mfundo zogwirika, koma timafunisisa pakhale minus kutukwana, pakhale minus kutukwana, chifukwa ife timamvesera ma audio anu tili ndi family, mwina ana ang'ono ali pamenepo tikuvesera ma audio anu. Ena mukuti mmamvesera muli mu msika, mukugulisa matemba, mukugulisa kaunjika, mukugulisa zinangwa, mbalaga. Ena mukuti ayi, timamvesera tili kumunda ife. Ena mukuti ndife asozi, timangopanga download audio ndikumakamvesera tili kusozi, kunyanja, tikukola somba. Ine ndine ndani kuti ndizipanga zopikisana ndinu Amalawi? Ndimanyadira chifukwa nthawi zonse mmakhala nane. Ndikuziwiseni Amalawi, panopa ndi masiku 5 ndili kuno ku South Africa. Izi ndimakonda kunena chifukwa ndine katundu wa Malawi. China chake chikandichitikira, Amalawi muzaziwe kuti Bula wafera kwakuti, waphedwera kwakuti, chipongwe, chiwembu ampangira kwakuti. Ndi chifukwa chake nthawi zonse ndimanena kumene ndili, osabisa. Kuno ku South Africa ndabwera pa zifukwa. 1, chiopsezo. Mawu amene tinalankhula, Brian Banda akufuna kundikankhira kundende kuti ndikafere kundende. Chachiwiri, ndinabweranso ngati business man. Ineyo ndi munthu wa business. Timakuwuzani Amalawi kuti ifeyo timagula ma injini opopa madzi, ma generator ndi ma solar, cholinga zikoli anthu ambiri mukhale ndi ulimi wa mthirira. Kusogolo kunjala izakhala history. Anyengo akulengeza kuti ziko lino kuli El Nino, koma pali misinje ina madzi samaphwa m'madera osiyanasiyana. Gulani mainjini amenewa, Malawi. Timapereka pangongole. Siku lokatula pa khomo pa munthu, timakafika kongo kwanu kuzasiya injini, kumpoto mpaka kumwera. Timazasiya pa khomo. Siku lozasiya injini, siku lozasiya solar kapena generator, munthu umaperekako half. Timagwirizana pompaja, kenaka ndikuzamalizisa ndi half, ndikutathana. Akakhala munthu wolumala amene akuti gula katundu, timamuchosera 10% ndipo amaloledwa kupereka katatu. Akakhala wandale, amayenera kugula times 2 ndipo amayenera apereke cash, chifukwa choti mukuziwa kale, akamanena kuti munthu wandale, mawu ake kuseliku yankho lake aliko kale, aliyense amaziwa pa dziko lapansi. Ndiye business ku business, tendipange business ya smart. Amalawi, ineyo ndikamafuna kulankhula, ndimafuna ndilankhule chilungamo, osati kupyathira. Pang'ono ndi pang'ono Amalawi akusukika mutu, ndipo tili ndi chikhulupiriro mu dziko lino kuti 2030 Amalawi akasankha munthu woyenerera, sazapanganso mistake. Amalawi akuonesa kuti tsopano dziko lawo akulisata, akuliziwa. Cholakwika akumachiona kuti ichi ndi cholakwika, awa ndi akuba, awa ndi achinyengo, awa ayima pa chilungamo. Aliyense amaona. Amalawi, muziwe kuti ndale zimene zachitika kumbuyoko, 2030 ndimanena kuti simuzazionanso. Ngati pali chaka chimene aphungu ambiri agwe ndi 2030. Ngati pali chaka chimene atsogoleri andale azagwa mopasa manyazi ndi 2030, chifukwa generation ya achinyamata ikufuna kuyamba kukwera pamwamba kuti iziwike kuti ndimene ili ndi tsogolo mdziko lino. Tatopa ife Amalawi, tikakusankhani kukuyikani pamwamba mmayiwala nkumapanga zanu zokha. Takutoperani ife Amalawi, tikakusankhani anampezapo nkumadyerera mdziko lino. Amalawi mukusekerera dziko likuwonongeka. Tadikira mavuzi mwana wa Mai Gertrude Mutharika mpezapo wapita wa Mutharika akuwononga misonkho ya Malawi, akumapangisa ma party muziko losauka. Amalawi muli busy kuombera m'manja, akumapangisa maphwando muziko losauka, misonkho yanu Amalawi. Komwe muliko inuyo ana anu akukaphunzira pasi pa mtengo. Komwe muliko inu Amalawi ana anu akumwa madzi limodzi ndi ziweto. Komwe muliko inu Amalawi mukapita kuchigayo magesi azima, ndi pamene mwana wampezapo akunjoya ndi chuma muziko losauka. A DPP ndikuwuzeni, mukapanda kusamala ndi mwana wampezapo uyuyu, DPP idzakhala mbiri. Kunali zipani muziko lino zimayaka moto, koma tikunena pano ndi history. Anali kwandale muziko lino anali otentha, koma tikunena pano ndi history. Kachitidwe kena ka zinthu ndi mmene akuchitira mwana wampezapo. Amayi Gertrude Mutharika, ndikuwuzeni moveka bwino, dzikoli linasankha a Peter wa Mutharika, ndipo pa ballot paper panali a Peter wa Mutharika ndi amayi Jane Ansah. Inuyo panalibepo, koma ziko mukulipanga abuse. Ulamuliro mwawuyika muchitenje, ulamuliro wa ziko lino mwawuyika mmabere ngati mmene azimayi mmayikira khobiri, ndalama ya pepala mmabere. Malawi akulephera kutakasuka, Malawi akulephera kuchita zinthu, kaganizidwe ka ziko kayima. Ziko a Peter Mutharika akulephera kuti atakasuke, agwidwa, agwidwa, afinyidwa chifukwa choti amayi Gertrude Mutharika mwapana a Peter Mutharika alibenso mawu. Zonsezi Amalawi muziona. Amayi Gertrude Mutharika, ndinenso mobwereza pano, ikachoka DPP mukumana ndi malamulo. Azakhala mzimayi woyamba amene azakhala akuyendera ku ndende. Musazaone ngati Amalawi akukuzuzani, koma ndifeyo Amalawi amene tizakhale tikukakamiza boma limene likubwera 2030 kuti niyo mukakhale ku ndende, chifukwa mwawononga ziko. Mwana wanu wampezapo kwawo ndi ku Zimbabwe, akumuthawa Mnangagwa kuja, akuthawira mu dziko lathu lino chifukwa choti Amalawi tinasankha Peter Mutharika. Amalawi muziwe izi, ziko ili limawonongeka chifukwa cha aphungu amene timasankha kuti pitani ku parliament, kakozeni malamulo oyendesera ziko lino. Akafika kuja amakhalira kukhuthumula mabere, akafika kuja akungokhalira kuvala zitenje, akafika kuja angokhalira kugawana ndudu za chamba. Ma MP, chikusankhireni a MP kupita ku parliament, chitukuko kumuzi kwanu kulibeko, simunayambe chitukuko. Chikusankhireni kupita ku parliament, anthu akumuzi anakusankhani kuti kayimirireni ku parliament, kufikira lero lino chitukuko kuja kulibe, sichinayambe kubwera. Mukudikira chani chitukuko, poti chamba tikuchiona mukusuta kumeneko, mabere mukukhuthumula kumeneko, zitenje mukuvala kumeneko, zishango zikugawidwa kawirikawiri ku parliament, chimene munthu wakumuzi akulandira lero lino? Ndi kulera. Chimene munthu wakumuzi akulandira lero ndikatemera wa khomo la chiberekero cha azimayi. Chimene munthu akulandira lero kumuzi ndi khansa, ndi katemera wa khansa ya chiberekero cha azimayi. Koma chitukuko cha mazi kulibe, chitukuko cha msewu kulibe. Tikaona kumwera, timisewu timene mwamanga inu a DPP tongonyambita, kungopaka ngati mwakozerapo, kungopaka tala ngati mwangokozerapo kuti panyowa. Misewu imene mukumanga mosaganiza kuti kuziko kuno kumabwera mazi amakokolola misewu, mukufuna kungovala zina kuti akumanga misewu, akumanga misewu. Amalawi, zonsezi tikuona. Amalawi, zonsezi namondwe wake azafafanize a MP opusa ngati amenewa ndi 2030. Amalawi, muzilikonda dziko lanu kuposera chipani. Amalawi ambiri munagona tulo, mmakonda chipani kuposa ziko. Asogoleri amakuziwani kuti ndinu anthu okonda chipani, mmakonda anthu andale, mmasiya ziko lanu kumbuyo. Msogoleri akukwanisa kumanyamula ndalama zambiri kumapita kunja, achikhala muchikhala azero apita Mutharika. Chimene ine ndimachiziwa, muzayang'anisise, mumuyang'anisise Tabita Chawinga, ali ndi timu ya mpira wa miyendo yake yake kumpoto. Tabita Chawinga ali ndi timu ya mpira wa miyendo yake yake kumpoto. Akina Phiri ali ndi timu ya mpira wa miyendo yawo yawo kumpoto, kusonyeza kuti anthu amenewa amakonda kwambiri masewera, ndi amayikaso maziko, amafunisisa kuti ana akamakula azakhale ampira. Apita Mutharika, mukanapezerapo mwayi kudwaladwala kwanuko, Amalawi akanapeza nako mtendere. Ine ndimadwaladwala, ndiyike mankhwala muzipatala, chifukwa chisanzo chachikulu kuti matenda kuziko kuno alikodi ndinu apita Mutharika. Ndanena kuti azibusa anandipempherera, anandiuza ndisazatukwanenso, anandiuza kuti ndisamayikepo mawu otukwana, koma pano ndikulankhula ma facts. Kudwaladwala kwanu apita Mutharika chikanakhala chisanzo kwa Malawi kuti msogoleri, chifukwa cha kudwaladwala kwake, nayenso akupangapo kanthu kwa anthu odwala mdziko lino, akumanga mankhwala, akuyika mankhwala muzipatala, ndipo chifukwa choti iye akuona kuti akuononga misonkho kumapita kunja, akumanga zipatala mdziko lino zoti anthu aku State House azipitako. Tikukumbukira mtsogoleri wopuma Chakwera amanga chipatala cha ku State House kuti anthu amene akugwira ntchito ku State House azipita, ikane mankhwala kumene kucha. Kaya muyika dokotala wa chizungu, muyikeni, koma inu muzipita konkucha, chifukwa mukamapita maiko akunja kuja mukutionongera misonkho yambiri. Mukutiyitanira jet ichoke kuja ibwere kuno, imalipira. Ikunyamuleni ipite ku South Africa, imalipiranso mabilu ambiri. Kuphatikiza apo, achisale, akazi yawo ndi ena ndi ena, crew yonse iyi, ma MP ena ndi ena, aphungu, nduna, zimapita kumasinthana kuchako. Misonkho yomwe ikuonongeka likupindula ndi dziko la South Africa. Kukanakhala kwa nzeru apita Mutharika, kudwala kwanu mukanachitapo kanthu. Muziziwa kuti ndiye kuti matenda kuziko kuno alikodi, muyike mankhwala muzipatala, mukanakhala munthu wachisanzo. Koma inu mukukwanisa kunyamula misonkho kumapita ku South Africa. Pamenepa ndi pamene Amalawi muziziwa kuti munthu uyuyu mmutu mwake chikondi mulibe, nkhani yokonda Amalawi alibe. Akunyamuka mdziko lino kumapita kuja, Amalawi akumwalira mzipatala, mmalo mongomanga zipatala nkuyika mankhwala, nkuyika chitetezo kuti mankhwala asamabedwe. Mukukwanisa kutenga polisi kumpasa Tadikira Mavuzi, mwana wampezapo, ndikukhala ndi apolisi odusa 10. Apolisi amene aja mukanayika muzipatala, mmadispensary, mmafamasi, kuti aziteteza mankhwala, koma inu muli busy kumpasa mwana wampezapo. Ndikatero wina apeze cholankhula kuseriku. Amalawi, ineyo ndapemphereredwa. Mawu otukwana simuzamvaso, chifukwa tikufunika mfundo kuti ziko lilisinthe ili. Pamene pasatuluke mawu otukwana, ndekuti pamenepo panunkha. Koma chilungamo ndichoti ziko lino, Amalawi, ndikuwuzeni a DPP, ngati mupuse, 2030 muzagwa mochitisa manyazi, komanso azakhala mathero a DPP, chifukwa Amalawi sitikugona tulo, sitikuyang'ana ndi diso lophethira. Katangale yese mwachita pakatipa, zitukuko zonse zimene mwabandalama, mwamanga manyumba ku South Africa, mwagula manyumba ku Dubai, ena ku America, zonsezi yankho lake ndi 2030. Kumapetopeto ndikufuna ndilankhule ndinu a MCP. Ineyo ndikamafuna kulankhula sindimayang'ana nkhope ya munthu, chifukwa chilungamo chimandiyimirira, ndipo ndimaziwa kuti munthu amene amalankhula chilungamo anthu samamukonda. Anthu mmafuna anthu oyimba kwaya, opembeza mafano, hey aujaja, hey aujaja. Amalawi akuyang'ana ndi diso lakuthwa 2030. Aliyense mdziko lino amanena kuti Achakwera anali bwino, koma owazungulira ndi amene anali woyipa. Achakwera anali bwino, koma owazungulira anali woyipa. Inenso ndikunenanso choncho. Achakwera, onse amene anakuzungulirani anakupwetekani. Onse amene anakuzungulirani inu Achakwera anali woyipa, anthu osakukondani, anthu osaziwa kupanga ziganizo. Timazifunsa kuti kodi anthu amene wamunatenga kuti? Kodi munatenga kutchalichi? Kodi munatenga kugule wamkulu? Kodi munatenga kuti anthu opanga ziganizo zosaganiza kuti kunjaku kuli ziko, kunjaku kuli anthu, ziko litikulilamulira, tili pamwamba pa ziko pano, tikupanga, tikuthirira ziko ili, tikuthirira kuti anthu azimva kukoma, azimva kunonga kuseliku? Koma amakupasani ziganizo zopusa. Anthu amene aja mukanali nawo lero, anthu amene aja akanali m'maofesi lero, ndi amene akukuonongerani zina. Kutereko anthu ambiri kumuziku ali ndi mantha, ali ndi nkhawa. Nkutheka mutha kuzaluza mavoti Achakwera chifukwa cha anthu kumuzi alibe nanu chikhulupiriro. Amalawi akazaona kuti mwathamangisa, mwachosa mchipani kapena mwachosa maudindo, mwalanda mphamvu anthu ena amene anakuzungulirani, Amalawi wonse azaombera m'manja, ndipo Amalawi wonse azakweza tambala mmwamba, ndipo 2030 muzalowa mosavutikira. Wamisala anaona nkhondo. Anthuwa akamalira, akamakuwa anthuwa, muzamvesesa. Anthu akamazuka ku parliament ndikumanena ngati achamba, muzamvesesa amene wakuti akuliradi. Inenso pano ndikunena kuti Achakwera muli bo ndipo muli bwino, koma mukapusa kukakamira anthu amenewa, olo kumuza anthu ndiogawikana. Kugawikana kumene mwagawikana kumene koko, olo kumuzinso ndiogawikana. Anthu ena amene akuzungulirani, amene akanalipo pakapano, ali m'maofesi a MCP, anthu sakuakonda, anthu sakuafuna. Muzapangisa kuti munthu wina wake wapaderadera wa chipani china chake chosaziwika bwino azatole chikwama, azanyamula chinthuchi. Wina wake wa chipani china chake, chipani chimene anthu sakuchikonda, anthu azangothyola maganizo nkukakonda yemweyo last minute ndikukamvotera, chifukwa mwachedwanso kupanga ziganizo. Inu ngati Achakwera, ngati mtsogoleri, Amene mukulamulira chipani pakanali pano, musamakhale ndi moyo wa manyazi ndi munthu. Khalani manyazi ndi Amalawi, kuti Amalawi munalephera kuwalamulira bwino. Chitukuko chili apo, munapanga zitukuko, tinakuyamikirani, koma anthu anu samayang'ana za chitukuko, anali anthu adyera. Chitukuko munapanga, Chakwera inu, palibe mtsogoleri pakati pa inu ndi Peter Mutharika tike apo munthu amene amapanga zitukuko mdziko lino ndinu. DPP yalamulira zaka zambiri mdziko lino, yalephera kupanga zitukuko, koma inuyo mukanthawi kochepa, mzaka 5, tili ndi zambiri zoti tiloze. Usogoleri umene wowo ukanakhalapo zaka 10, Malawi uyu akanapita patali. Ngakhale kumuzi anthu anasiya kugula njinga za moto mutangochoka pa mpando, DPP itapha ulimi. Koma kakhulu kamene kakuzungulirana, amene anthu amene akudandaulidwa achoke kuchipani musanalire 2030. Amalawi sazavota ndi mtima woti ndapazolowera. Amalawi mdziko lino sazapita kokavota kuti apa ndipofewa, ngakhale mumdima tikangogundapo ndi chala pamafewa, ndipomwepa. Amalawi sazapanga. Tizavotera chilungamo. Sitikufunanso kuti tizenda mumdima. Awa ndi ma fact. You either you like, either you like or not, koma awa ndi ma fact, no reverse.